C'est ici, Badi. Moi, je suis tout le monde qui a écouté au 11 bonjour. Bonjour. Mon Dieu, j'ai une ici. Roselyne. Comment tu as fait mon ça? Roselyne, t'as pas fait mal. Mon Dieu, Oui. Vas-y, baby fait ça comme... Baby voit ça quand il sortit. Baby voit ça quand il sortit. Madame là. Excusez-moi, madame là. Un t-shirt caillou? Ah oui. Est-ce un t-shirt caillou? Papa, moi ça. Ok, écoutez ça d'abord là. Oui. T-shirt là, hein? Les mamans à partir avec yo brisé là. Oui. Avec maman à vini, maman à dire non. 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 Ou pas jamais dans ça. C'est t-shirt là. Là, on va être chaud pour ma question. Il va pisser, il va pisser, ouais. Oh, il a dit. Oui. Je compte hier quand il sortit, dis-moi. Là. Je compte hier quand papa. Moi c'est Jean Chimel l'hôpital mais n'a resté machin Rendelil. Ouais. Dis-moi, on va dire que tu me fouette. Ouais, moi la raconte. Oui. Bon, c'est ici, les mois pour que les 4, 5, 3, 3, 9 unions. Ou ça m'a des sons d'effects pour pas un effet. Couillé, mais. Ouais. Oui, elle a fait un bonjour. Non. J'arrive bien à dire que ça qui fait qu'il est fini. Et nous sommes effets, moi oui merci. Quand tu as qui c'est mon ça. Non, baby voice ça même plus mauvais baby voice. Non. Bah un son bifé, n'importe son blé. C'est divers. Dis-moi comme ça qui ça c'est mouton. Mal mouton avec femelle mouton. Les mal mouton avec les femelle mouton. Oui ben mouton même. De les sous sorte de taille. Avec ou las mouton ma oui bon chimère. Là regardez mouton regarde tout. Bah.